wrth gwrs, da ni falch iawn o weld ni profesefau. Mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn eich cynhadledd i'w wasg heddiw. Mae yn falch iawn o weld yma angen eu caniatâd cynllunio er mwyn newid tŷ neu fflat preswyl yr ail gartref neu llety gwyliau. A fydyn ni'n gofyn i gynghofau weithredu o hynny i feoli yn ei ferwydd, yn ei hadaloedd. Fodd bynnag, mae yma ffordd ymhellu fynd, a fydyn ni galw am ferf eifo fel cyfeifwyd ato fe yn y cynhadledd i'r wasg. Mae angen yma rheoli y fachnadau, fel bod pawb yn gallu prynu neu ffrensi llety yn ei hadal. Felly yma ddim wedi'i cael yn ogol, ond yma ffordd eto i fynd.